Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de Loyal Pink basados en el libro. Pilantita también se preguntó, ¿de quién es ese aroma? Parece que te gusta mucho este aroma. En sus propios pensamientos, otro souvenir para ti es un cuaderno de dibujo. ¿Cuaderno de dibujo? Pilantita... Tomando con curiosidad un cuaderno de dibujo compacto de la mano de la princesa Nilapad, un cuaderno de bocetos que resalta mi respuesta, que va más allá del mero anhelo. Los ojos sombríos y brillantes de la princesa Nil contrastan con su sonrisa, que revela hoyuelos en sus mejillas, te anhelo tan intensamente que me encuentro dibujándote en mi imaginación todas las noches, antes de acostarme, Pilantita hojeó las páginas de un cuaderno de dibujo, cada una adornada con hermosas líneas de lápiz, y sus ojos mostraban una sensación de perplejidad desde la primera hasta la última página. Todas estas páginas están llenas de bocetos de ella, bocetos de ella en su juventud en diversas posturas. Este libro presenta exclusivamente sus bocetos, sin mezclarlos ni incluirlos con otros, ni siquiera con la propia Princesa Nil. ¿Por qué tienes esa cara de pocos amigos? ¿No te gusta? Me gusta, pero yo. Al ver a Lady Pilantita con la cabeza agachada, la Princesa Nilapat consoló a la chica frente a ella con una voz muy suave. El libro está lleno, por lo tanto, solo quiero devolverle la imaginación al dueño. Kung Pin, por favor, no te detengas en nada más. Parece que la importante tarea que la tía Pat le pide a Lady Pin para cuidar del bienestar de la princesa Nila Pat resulta ser solo preparar el desayuno y las meriendas de la tarde para la princesa en el palacio. Para el almuerzo y la cena se reunirá con su padre y su madre en el frente del palacio. Aparte de ese momento, la princesa Lisa planeó que su hija menor la acompañará a visitar a sus parientes mayores de acuerdo con la etiqueta y las costumbres que se deben seguir porque la princesa Neil acababa de regresar a Tailandia después de haber vivido en el extranjero durante mucho tiempo. Aunque las palabras de la princesa Nilapat habían dejado la mente de Lady Pilantita tan confusa que apenas pudo dormir por un momento esa noche, Lady Pin se levantó temprano a la mañana siguiente para poner la mesa para el primer desayuno de la princesa Nilapat en el Palacio del Pino, ahora que estaba terminado, pero el resultado de la perseverancia de Lady Pin fue mucho menor de lo que esperaba. ¿Comes muy poco? ¿No te gusta? Lady Pin miró el plato de desayuno que consistía en tostadas, tocino frito, huevos fritos, salchichas de res fritas, tomates a la parrilla y champiñones a la parrilla, con frijoles horneados en salsa de tomate que le pidió Manchuin, el chef del Palacio Randy del Príncipe Anón, que preparara. Lady Pink confía en que el chef, Man Chung, es más hábil en comida occidental que nadie, porque el príncipe Anon prefiere la comida occidental a la comida tailandesa picante. Por lo tanto, al ver que el espléndido desayuno en el plato de la princesa Anil se había agotado a la mitad, Lady Pink que había desayunado con ella no pudo evitar sentirse ansiosa. ¿O acaso no sabe a lo que comiste allá? Pilantita preguntó, mirando a la princesa Anil, quien había tomado un cuchillo y un tenedor antes de levantar el jugo de naranja para tomar un sorbo, con grandes ojos llenos de preocupación. El sabor está bien, pero estoy cansada de la comida occidental, Kumpin. La princesa Anil simplemente dijo eso y luego levantó el paño hasta la comisura de sus labios con un gesto lento. Como persona sin prisa, en los últimos días Lady Pin había dado cuenta más que nadie de que los movimientos de la princesa Nila a sus 20 años mostraban gracia y elegancia, particularmente cuando iba acompañados de la constante y suave sonrisa que adornaba su rostro.